Lagi, lagi. Paman, dados tugas icén titiang raos tugas. Niki wali sabeh aturang saking mriki titiang. Inggih, majeng ring Ratu semeton titiang sinareng sami, mangda trepti nggih. Inggih, kami ngaji ring wingking sesuunan sané malingga malinggih mayoga ring Kahyangan Dalem mriki. Sané sembah subakti titiang sinareng sami, pamekas sané rauh rahinané mangkin, sané nénten mrasidayang titiang carca sukita kalih sapangrauhnyané sané tresna tresna sih titiang. Rahinané mangkin titiang sané kapakusara saha kapitelas jagi ngawéntenang panyuwagata atur antuk pangundangan pacalonarangan puniki. Sakémaon sadurung kawitin titiang atur-atur pangaksaman titiang nganutin drestané pinih ring rugrayang titiang. Ngarcana sareng pamidi, mararapan antuk nyakupang piranti kara kalih puja pangrastiti sembah sidimani pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mararapan antuk nyakupang piranti kara kalih puja pangrastiti titiang. Dumugi panggih titiang, semeton titiang sinareng sami, kagentenan rahaja, labda karya luhut asih, tan kahanang dening kasungkawan ri sajeroning swawisma anu dué soang-soang. Naler nénten lali titiang ring galah saking martabak puniki, titiang ngaturang parama suksmaning manah, parama suksmaning idep, angayu. Duaning semeton titiang sinareng sami sampun bergita ring sajeroning tresna napak cokor kiring wantilan ring Kahyangan Dalem Désa Adat Jegu prasida nyaksiang sesolahan pacalonarangan rahinané mangkin. Inggih, Ratu Panembahan titiang, Gusti titiang, Suryan titiang, Ratu semeton titiang sinareng sami, pamekas sané rauh rahinané mangkin, titiang jagi nyihnayang angga. Mangda Ratu semeton titiang uning ring kawéntenan titiang niki. Titiang mawasta Ngurah Pandak, jangkepnyané I Gusti Madé Arya Atnyana. Titiang mawit saking Désa Pandak Gedé, Kecamatan Kediri, Kabupatén Tabanan. Nika titiang. Prasida raris titiang rauh rahinané mangkin, malantaran antuk astiti bakti majeng ring Ratu semeton titiang sinareng sami sekala kelawan niskala. Mararapan antuk Yayasan Pasraman Agung Manggala Suci sané magenah ring Désa Pitra, Kecamatan Penuwel, Kabupatén Tabanan. Titiang pinaka angga ring. Dumugi sangkaning ayah-ayah pacalonarangan rahinané mangkin, gumanti ring jagat riki, pamekas ring jagat Jegu, mangda ngansan-ngansan masikian ngajegang jagat Bali duéné, dresta Bali, adat Bali, budaya Bali. Mararapan antuk sesolahan pacalonarangan puniki. Ping kalih mangda raket semeton iraga sinareng sami. Nika pangaptin titiang. Yéning ngawéntenang pacalonarangan, riantukan pamargi niki wantah inggih pisan, boya ja wantah hiburan kémanten. Pamekas Ida sesuunan sané malingga-malinggih mayoga ring Kahyangan Dalem mriki, Ida Betari Durga jagi kairing ngeliang-liang, tetujonnyané wantah nunas pangruatan jagat, pamahayu jagat, sudamala bumi pratista. Nyomya sahananing maya-maya, jin, damang, samar, toya, memedi, kala, kali, buta, buti, miwah atma kesasar ing wénten. srana-srana sané nénten becik, sané wénten ring wewidangan riki, sané ngwéntenang lara gering sasab mrana ring i manusa, sapamekas sapagawényané i manusa sakti, manusa sané ngaran jugit, aneluh, anesti, aneranjana. Nika tetujon calonarang puniki kangkat. Sakadi titiang rahinané mangkin ngwéntenang ayah-ayah pacalonarangan gumanti ring sajeroning pamargi, wénten sané kawastanin watang-watangan maler madaking pangundangan. Yéning calonarang nénten madaking watang-watangan, nénten madaking pangundangan, boya ja calonarang jangkep kawastanin. Napi mawinan watang-watangan ingkang akéh puniki? Rahinané mangkin wénten lima niki. Duk dumun ring taun 2022 polih ngwéntenang pramatari calonarang nganggé 108 watangan. Napi mawinan akéh? Ring wiracarita pacalonarangan wénten kacarita grubug ring jagat Kediri Raja. Yéning maosang grubug, pastika sampun akéh wénten jadma sané padem, sané mati. Niki watangan titiang sané akéh puniki pinaka eb ring jagat Kediri Raja. Yéning siki kan ten grubug masalah. Sujatinnyané, selusan saking kalangan driki wénten watang-watangan titiang sané kalebar ring pamuunan setra utawi pempatan agung. Napi mawinan kalebar ring pamuunan setra? Ring barong suara wénten munggah, setra punika boya ja sios, genah Ida Betara Siwa matemu sareng Ida Betari Durga, ngerah Betari Durga, Sang Hyang Durga Bhairawi. Titiang lungsur sisian-sisian Ratu, titiang nunas sisian-sisian Ratu. Sané ngaran jugit, aneluh, anesti, aneranjana, ané demen mati-mati wong tanpa dosa, nyakitin wong tanpa dosa. Rauh titiang riki mangkin. Pastika titiang pacang mabag mendak sisian Ratu niki. Lihat! Lihat, lu jangan jebul. Sampunang dajang ngoyong ring setra, siki wénten watangan, rauh rahinané mangkin iki, lelima wénten watangan iki. Terus, terus. Bangga pisan titiang ngundang. Riki kanggén titiang pancer. Iki anggén titiang ngundang. Lihat ulikon. Lihat uli kayu. Lihat uli kauh. Lihat uli kangin. Lihat uli sajebag jagat Kuningan, sajebag jagat Tabanan, sajebag jagat Bali. Menawi wénten rauh rahinané mangkin, niki wénten watang-watangan titiang lelima puniki pinaka laban durusang. Pintoné naler durusang. Yén ten purun mintonin watang-watangan titiang sané lelima puniki, tukang ulangé taler dados pintoné. Menawi wénten sajebag jagat riki, sajebag jagat Bali. Sané jakti-jakti ngamargiang, aneluh, anesti, aneranjana, sampunang tanggung. Yéning kantun madasar nganggé kanopat, kanopat rare, kanopat buta, kanopat sari, lan kano-kano sané siosan, nanging ngamargi kaon, nanging ngamargi nénten becik, nika tiang anggap léak mara melajah. Léak kelas 1 SD. Dados rauh mriki anggap latihan niki. Léak uli pulihan Betara. Léak ulian getih ampun. Léak ulian ngisap susu mémé. Menawi wénten rauh rahina mangkin. Durus, durus, durus. Niki wénten labat. Durus. Pintonin naler durus. Menawi wénten sajebag jagat riki, sajebag jagat Tabanan, sajebag jagat Bali. Sané jakti-jakti, teleb ngamargiang Sang Hyang Aji Sastra, mangiran sané kawastanin, dasaksara, panca aksara, tri aksara. Mateman ongkara sungsang muah ongkara ngadeg. Mangiran sané arjuna, nanging margi kaon, nanging margi nénten becik, rauh rahina mangkin, cihnayang apisan. Napi malih wantah titiang akéh, napi dasarnyané bani ngayah dados watangan. Pertama dasarnyané lascarya tanpa pamrih majeng ring sesuunan sané malingga ugi mayoga ring Kahyangan Dalem iriki. Ping kalih niki sané kawastanin proses séda raga. Proses puniki wénten rikalaning welaka silih sinunggil welaka dados pandita. Napi tetujon séda raga punika? Tetujonyané wantah melajah mati sinung idup. Mangda sewusan ngayah dados watang-watangan puniki, mangda dados i manusa sané mansan ngansan ngabecikan. Niki bagian dari proses pembersihan diri. Malih bos wénten naler watang-watangan titiang puniki sané jagi klebar ring Padukuhan Agung. Menawi wénten sané durung puas, duaning riki ring kalangan riki dados centokan malih nika. Yéning durung mrasidayang nunggilang sané kawastanin ngidupang kelawan ngamatiang, sampunang ngaku sakti. Ten wénten i manusa sakti, tuah Ida Betara, Ida Sesuunan nika wau sakti. Inggih, Ratu semeton titiang sinareng sami. Ampura pisan. Boya titiang puniki jumbuh, boya titiang puniki nyapa kadi aku nénten. Titiang wantah ngayah riki, madasar antuk lascarya manah titiang majeng ring sesuunan sané malingga puniki mayoga riki. Nika anggé titiang dasar, majujuk titiang riki ring ajeng semeton titiang sinareng sami. Sampun akéh sané rauh niki. Sané mangkin, malantaran antuk asung kerta wara nugraha Ida Sesuunan sané malingga inggih mayoga riki Ida Betari Durga, titiang jagi ngamargiang panyomian. Mangda sang sané ngran aji ugig aneluh anestia niranjana sané sampun rauh rahinané mangkin prasida kasidiané kapungkah. Terus margiang panyomian. Nemu kerahayuan kerahajengan. Wusan nika nglantur sané kawastanin sesolahan manusa lebeng. Manusa sané kaunying nganggé senjata keris, ampura pisan. Nika boya ja ajang kontestasi ngedéngang kesaktian nénten. Nika wantah nyihnayang taksu lan kasidian sesuunan sané malingga malinggih mayoga ring Kahyangan Dalem iriki, sané ngrangsuk ring sajeroning manusa lebeng, mangda Ratu yakin, mangda Ratu uning sapuniki kawisésan lan taksu Ida Sesuunan sané kasembah, sané kasungkemin sarahina-rahina. Sané mangkin watang-watangan titiang puniki jagi pacang kawalian malih. Dumugi sangkaning taksu Ida Sesuunan sané malingga malinggih iriki, watang-watangan titiang puniki prasida mawali sejati mula. Inggih Ratu semeton titiang sinareng sami. Duaning sampun galah. Ampura.